Dzień dobry, szczęść Boże. Klik auf. Są my teraz w okresie postnym. Aschermittwoch, czyli środa popielsowo już za nami. Nie ma ramba camba ani głupot. Nie. Po arabsko la. A tak w ogóle to my są też w połowie po szczotku Ramadanu. Jest 13 dzień teraz Ramadanu, jak doktor Szewko gadali w swoich programach zawsze tam, że tyle jest 2026 po narodzeniu Jezusa, tam 1496 po ucieczce Mahometa z Mekki, no i tam ileś tam 5000 ileś lat od początku świata według Żydów. No ale to taki Anspielung. Co dzisiaj chcę fajnego powiedzieć o naszej godce? Przed chwilą, tak sobie chwila popatrzyłem, Godom pojada se tutaj do Altena, zrobimy też krótki filmik o tym. To jest piękna taka miejscowość na Bawaryi, wprawdzie 10 km stąd, a mieszkam 3 km od granicy bawaryjskiej, bawarsko-heskiej. I tam stało tak, że w tym Altena godo się w Untermain dialekt, tak? I później, co to Untermain? No to dolny brzeg, dolny Men. No i oni piszą, że tam są różne dialekty jeszcze, bo jest też się nazywa Karlgruber dialekt i jakiś tam Klein Ostheimer dialekt, czyli dosłownie wioski są i to są różne dialekty. Tym wszystkim pseudonaukowcom, co tam zabrali głos w sprawie języka Gotki Śląskiej, wybierzcie sobie. Mocie wal. Ja? Wybierzcie się tu albo tu. Ja? Wypierdalać, krótko mówiąc. Tak. Normalnie nie przeklinam, ale tak to jest. Idźcie się według definicji języka tam polskiego, coś takiego, gwara, to do 3% to jest słownictwo, czy słownictwo, które się różni od języka standardowego na 3%. Ja? Czyli gwara może być ewentualnie górniczo, jakby człowiek coś go docystał po gorolsku i wciepuje do tego parę górniczych słów, na przykład motek albo tam jakiś albo szpica, albo coś takiego, nie? To 3% jak ten. Do 20% to już jest dialekt, a powyżej 20, tam 40% to już jest inny język. Jak posłuchacie Petera, to nie jest Hochpolnisch, na pewno nie. Ja? Albo Alana, jak sika. To nie jest już polski. Także pseudonaukowcy, tschüss, auf Wiedersehen. Ja tak samo. Tutaj w tej naszej Gotce Śląskiej jest właśnie więcej dialektów, bo ja reprezentuję Sycoków, nie? Po mamie od Tkoców. Tam ktoś się awanturował ostatnio, że to tak się nie godo, ani nie pisze. Ja tak się pisze, tak? Moje upa się nazywali Karol Tkoc i tak to będzie. Tam jakieś pseudotrolom auf Wiedersehen. No i na przykład wiadomo, jeszcze raz biora ta czarnocopka, nie? A mam moc fajną copkę moc na łebie. No to tak by się ją powiedziało, albo na pole. Ostatnio się nie odzywałem, bo tak obserwuję ten cały świat tutaj, die Welt. Wszystko goreje, tak? Tutaj, wiadomo. Wiadomości tylko negatywne, wojna, krik i tak to jest. Ja mam wszystkich Ślązoków, do wszystkich Ślązoków mam srogo z oca, bo chodzi o to że mam nawet paru sąsiadów, to takie są parę familii, oni by są fest dumni z tego Sztolc, że ich dziadkowie, czy tam jakoś tam ojcowie, chyba dziadkowie też musieli być we Poznaniu. No i gadają, my do fana ktoś ma polsku cały czas wywieszonego. No dobra, są jedni tacy. W każdym razie, zachowują się normalnie, jakoś nie ten. I za to trzeba ich szanować, że są porządnymi Ślązakami, nie? A kto ma tam jakie poglądy, to już tam inna sprawa. U mnie wisi w każdym razie gelb a modre na grunsztyku.
No i tutaj jeszcze chcę tak powiedzieć, że tak ostatnio gadałem z paroma też Polakami tam, a i z Zagłębia i ten i tak gadają, ja ten śląski, tam ten, ja gadam, nie. Jak będziecie dalej tak robić, a niektórzy, to co zrobimy, to będzie zrobić Cworte powstanie, ale Ryści Śląskie. No. Bo widzę, że tu niektórzy, no to rozumieją. Nie? No i tak co do, jak to mówią, Pflichten und Rechten. Rechte und Pflichten, tak? Prawa i obowiązki. Każdy obywatel Rzeczpospolitej. A my są, ja? Ślązoki tutaj, Ślązoki Rzeczypospolitej, trzeci. Mamy swoje prawa i obowiązki. Ja? No bo się jest obywatelem. To prawem chcemy mieć prawo, żeby nasz język się rozwijał, gotka i kultura tak samo. Nie no z prywatnych pieniędzy, tylko żeby państwo do tego dopłacało. Jak państwo polskie, czyli Rzeczpospolite, zapomina o prawach Ślązoków, to my Ślązoki zapomnimy o obowiązkach. Przyjdzie czas, będziecie nas chcieli. A my powiemy, ja, ale ją na przykład jeszcze drugi sztat. Nie? No. Uważajcie, dajcie pozór i nie dajcie się podpuścić z Panem Bogiem, czy z Glück auf.